kwaphulika nkhani amene wayiphulitsa nkhaniyo anali ndithu mu cabinet ya president mbuyomo chifukwa iyeyo anathandizira zama IT chonchi zama computers chonchi athandizira kwambiri ndipo oloku court iyayi dzina lake ndi Anthony Bendulo. Nde afterwards mu 2023 anachita resign koma mphekesa zinamveka zona kuti iyayi anachita kunthamangitsa kumpanga fire kuchosa ntchito. I think mukawalenga news pa Times. Then ku OPC anapanga clarify kuti iyayi sitinamthamangitse koma iye anachita kupanga resign wayekha. Ndiye lero wabwera akuulula zinsinsi zina ndi zina muliso mayina mmene mumu kwa opyaro. Good evening, Malawi. I think it's been a while since I went on doing live for so many other reasons. As I keep on saying, kunena kuti enafe timapembedza Mulungu wekha. Munthu sichimampembedza kwenikweni because I don't think it's not worth it. Atikoti mpaka mwachita kumanga zingongo. Chaka chose chino ndi kumanga zingongo. It's a new design. So, as I said, kunena kuti I have a series. When I say I have a series, I have a problem. When I talk about anything, ndimakhala kuti ndili ndi evidence over what I'm saying. And zimene ndifuna ndikambe lero, if anybody feels or would feel that they're going to be offended, they can go to court and we can meet there. I will happily love to bring evidence in the court of whatever I'm saying. I also like to remind all the time Amalawi kunena kuti enafe tinaigamiri yathu kanjanje for so many reasons. One of the biggest reason is that we want to see the change. A brief background, enafe taenda kwambiri and we resolved kunena kuti the best place ever that we have is Malawi, and the only way that we can be able to have a better Malawi is when we change zinthu zimene zikulakwika. Malawi would be able to agree that right now tikakumana ndi achinyamata kandi achipani chanje chipani china chiyonse kandi UTM kandi DPP kandi MCP tatopa chimene tatopa nacho ifeyo ndi kutopa ndi zinthu zikakhaza kuti sizikuyenda bwino. We want to see a change, and this is a reason why you saw some of us going background, kalimbana ndi DPP in time NHI. There were so many offers that were coming, offer and rama zambirimbiri, so that we should stop all of this. Tikasiya zimene zozo, we join them and stuff like that. But money is not everything. You'd get money today, but that will not make kunena kuti anthu ena ake azibale yako akumudzi ambe kupeza mankhwala just because watenga ndalama penapai. So the post that today I want to talk, I'll be talking about so many other people. Why I'm saying this, I'm bitter. Why am I bitter? We are bitter because the change that we wanted to have and the vision that Dr. Lazarus Chakwera has or had, zina sizinakwanilitsidwe. Not that chifoti iwo samafuna kwanilitsa, koma chifukwa chokuti anthu ena ake, and I'll say these words, anthu ena ake opusa anasankha zonena kuti iwo awononge zinthu. And I think Dr. Joyce Banda has been keep on saying kunena kuti ku State House kumakhala kumanda and anthu ambiri amakhala kuti akwanamiza anthu aja. Anyway, there are so many questions. People say like, President amanamizedwa ali kutiko. Some of these things people cannot understand as long as they are not there. But when you understand the chain of command, many maendela zinthu zija, you also risk to kumachotsa anthu ena ndi ena mosiyana. Now, tikambe nkhani ya Colin Zamba. Chimene tiyambe kukamba nkhani ya Colin Zamba ndichonena kuti why am I bringing Colin Zamba? I'm bringing Colin Zamba chifukwa cha zinthu zambiri zimene wakhala akuchita as a person
not as boma la MCP limene lotsogoledwa ndi MCP, not even as Japan, because iye just wa Japan. She doesn't belong to Japan. Ku Japan kulibeko chimene angaloze kuti anapanga. She doesn't belong to Japan. So zinthu zimene zapanga in personal as munthu. And ifeyo zikutinyasa because the change that we wanted to see is not what we are seeing. Yes, there's been some change, but most of it is not what we are seeing, just because of munthu mmodzi kapena munthu awiri amene akugwira nawo ntchito. Ndeti yambe nkhani tiyambe ndipo yambirira ponena kuti ndani kuti kuli maseries kuli zanthu zambirimbiri zochitika kumafuta, ndi ma documents okamba za ma contracts, ma fake documents ena okamba zinthu zambirimbiri zosiyana zimene zakhala zikuchitika mpaka na president kumaoneka ngati kuti pena mutu wawo sugwira pamene mutu wawo magwira bwinobwino koma chifukwa anthu aja akukhala ngati akunamizidwa. So nkhani inamba kusokonekera pati. Of course, anthu ena akamanena kuti umaoneka zoti uli ndi personal hatred. As I repeat, yes, I have a personal hatred because the Malawi that we want is not what we are seeing. Yes, I have a personal hatred because ineyo I'm probably one of the only people amene nyumba zawo zimasakidwa kuti ziotchedwe, ndi majambulidwa ndi anthu osiyana kuti andipange zipongwe. I know of my attempts over 63, and I wish I could mention names of the other people that are in the brew camp that would tell me amwene samuka and ndi masamuka. Anthu ngati Honorable Sam Kaware would bear witness, because I think I've abused that minister for so long before he was even a minister. Ndimatha kupezeka zoti kusamutsa katundu wanga ndikukweza galimoto katundu ndikukagonda galimoto mwawo. Ndikasakasaka malo kuti ndikagone kumasamuka twice a month, 3 times a month, just to survive. Why were we doing that? We were doing that because we want to see Malawi amene ali wabwino. We want to see Malawi amene ali wokonzeka. Tosefe we can agree to it. Ndale zomanamizana zoti zakuti kumanamizana zinthu zimene sisili pa ground zinatha kalekale. And even in this 2025 going ahead, sizingaende choncho. People, we want to see what we want to see. What people are telling us, we have to see them. So, nkhani ndifuna ndiyambe ukamba lero ndiyamba ndi nkhani imodzi yokha. Lero ndikamba nkhani ya illegal appointments. I think ndinaponya of course illegal appointment is just 10% of the nasty things that are happening. Ndati ndili ndi evidence, ndati ndili ndi katundu. Ndipo katundu winayo I would hardly and gladly share with my institutions in ena ngati achina ECB and now, and I would hardly go to I would happily go even to court to be a witness on some of these things, because the information I have, it's stinking. When I say stinking, I mean stinking. Dziko lathu likusauka osati chifukwa limayenera kukhala losauka. Dziko lathu likusauka chifukwa chokuti anthu tinasankha kuti tiliwononge. So, what are we simply trying to say? What we are simply trying to say is, atidana amenana ufusa oti ifele MCP, ine sina ifele MCP, ine ndinafera dziko la Malawi, ndimakonda dziko la Malawi. Yeah. So, what are you simply trying to say? What we are simply trying to say is, boma laja gwera linayamba bwino, I think 2020, as you're going to 2021, as you would recall, you had anthu ngati achina zanga chikhosi, and the others, I think SPC nthawi imene yoyo. Chimachitika ndi chani? Chimachitika ndi chonena kuti yes, anthu ngati achina zanga chikhosi aja anali ndi ma weaknesses awo as munthu, komanso anali ndi ma strength awo as munthu. I think one of the strength kumakhala zinthu zoti if there is a problem and you meet a person like that one and you tell him amwene kulivuto lakuti amakuza zoti don't just bring a problem here. You should also be able to bring solutions. You should try to explain to us kunena kuti kodi ndikapanda kupanga act on this, ndikapanda kusolve problem iyi dziko lisokonekera bwanji, nanga tikalisolve problem iyi dziko likonzeka bwanji. That's why you would also be able to appreciate zinthu zingapo zimene zinakonzedwa. I think between the years of 2020 to 2021, I would recall, like in 2020 government saved 20 billion on AIP. I would recall in 2021 by July government inapezeka zoti yasiya ma payments ama check yamba kupita kumachani, yamba kupita kuma EFT and all those kind of things. These are some of the things that they would happen if the office of the president is functioning.
One of the things zimene anthu amadana ndi zanga chikhosi ndionena kuti ena ake amanena kuti sakulemba anthu ntchito hey and stuff like that, but what the guy was saying, he was kunena kuti ineyo sindingalembe munthu ntchito amene munthuyo akasokoneza achakwera akatukwanitsa achakwera, zimene tikaoneka anthu opusa kuti why have we employed this kind of a person, akudzatani. Tikamakamba zonena kuti public service as you all understand, ndichoonena kuti public service is an institution ya boma, tingonena ndi boma limene my appointment amayenera kuti azikhala okomera anthu onse. We have a lot of people, we have 22 million Malawians, over 22 million Malawians amene akupita ku school akupanga magraduate, ena akwena kuti azipanga ma retirements and things like that. So meaning when you're trying to hire people, you're supposed to follow my procedures, yes. But when you are trying to hire these people, you're supposed to make sure that you give equal opportunity to these people. Okay? You're supposed to give equal opportunity. And as I've been doing my videos in Nabanga Mbuyo Ajawa, ndiwonena kuti pali ma hiring amene amachitika ndi ma appointing authorities osiyana-siyana. Pali ma positions ena amapanga appoint, for example, akuma local councils amapanga appoint ndi kuma local council, there's a commission kumene kujemene amapanga handle ma appointments aku local council. Mu main civil service kuliso main civil service kuliso commission like a civil service commission imene imalembaso anthu popanga follow malamulo osiyana-siyana malinganaso ndi ma positions amene. So boma linayikiratu kuti ma positions awa hiring yake imene inopanga chonchi, ma positions awa hiring yake imene inopanga chonchi, ma positions awaso hiring yake mapanga chonchi. Why am I saying so? Kuli ma positions amene anthu tinaona ngati kuti amalembedwa kuti it has pleased His Excellency to appoint you, and ma positions amene wawa amayambira from deputy director kumapita mwamba. These are senior management positions. Koma positions ngati chief, principal, those ones are not appointed by the president. If the president does that, imakhala ngati kuti ndiyo lakwika. But what we have seen very strange ndi mai Colin Zamba ndizonena kuti anatulutsa ma appointments ena amene amalemba zonena kuti it has pleased the government to appoint you. Now, Amalawi tinena tipanga understand kunena kuti tikamati government ndi chani. Government ili ndi ma arms for, I think there is a military, there's a judiciary, there's executive, then kuli I think parliament. Now, when we look into these kind of things, somebody decides to think that chifojo kuti iyeyo analembedwa ntchito ngati a secretary to the president and the cabinet wasanduka government. Anthu ambiri amafunena ayayi umaoneka zonena kuti umadana ndi mai Colin Zamba munayamba na chani. One of the things tinawauza zonena kuti izi mukupanga izi zama illegal appointments is wrong. Koma as the saying they say kunena kuti council to the people who are wise, munthu kapanga advise bwinobwino kunena kuti ichi ndi cholakwika, amapanga understand and amachilandira ndi manja awiri. Koma anthu onena kuti they are not wise, they would think kunena kuti you are critiquing them. What am I simply saying? I have seen letters and ndipanga share once the live is done. Ndipanga share my appointments what it has pleased the government not to appoint you as a driver. It has pleased the government to appoint you as a plumber. Ndio anthu amene wasana pite kuma interviews, because remember as we said kunena kuti my appointments are president mukamati it has pleased the president to appoint you. Zimene zimachitika nzonena kuti president uja akapanga appoint anthu amene ajawa sapita kuma interviews, they just started doing work. So my PS ambili, that's the issue. You are just appointed, you don't go for my interviews. There is no competition because the president has appointed you, and it is within the law according to the constitution. Now, when you look into these kind of things, you see kunena kuti not the military. You're talking about the judiciary. I think you're saying military, the judiciary. Yeah.
So judicial, executive, parliament, yeah, the military is part of the government, is part of the arm of the government. So I was right, yes. So what are we simply trying to say? What we're simply trying to say is there's nobody who is above the law. Amene akhoza kungoganiza ndi kusintha kuti lero zinthu tizipanga moteni. Chimene lutanthauza chani? Ndi chimene lutanthauza chonena kuti there is a different civil service imene anapanga create kwa Zambia. Ngati afuna kutsutsa akhoza kubwera, akhoza kuyankha, ngati akufuna tikhoza kukumana ulo mu court, so that I can be able to showcase these things and prove these things. So point imene tikufuna kunena ndiyonena kuti pali anthu oposa 700 amene analembedwa ntchito izizi zongonena kuti angoganiza. Mukafufuza anthu amene wawa ena ndi azibale awo, pali abale awo ako Zambia amene dzina lawonso ndikuashula, and izizi kuti ziyambike zinayambika chifukwa cha there is a person amanena kuti dzina lake amatchula kuti amangoti Kruger ameneyu ndi munthu mmodzi amene tikunena kuti munthu ameneyu amene tikunena kuti Kruger, dzina la Kruger ndi nickname imene inaperekedwa chifukwa chokuti adachoka ku Malawi kuno ndi zake zimene zimachitika, ndipo atachoka ku Malawi kuno anapita ku South Africa. Ku South Africa ko amakakhala ku Kruger Street, kumenenso kumeneko anachokanso ndi zake zochitika. Atabwera ku Malawi kuno Mai Colin Zambia anamulemba ntchito ngati munthu amene akugwira ntchito mu office of the president and cabinet. Munthu ameneyu amati yabwalo phili, but his nickname di Kruger. Wapanga zinthu zambiri. Chimodzi mwa icho anasainitsa mayi wa document yonena kuti avomere document imeneyo, akaivomera document imeneyo, akaisaina document imeneyo ipite ku DHRMD, kumene ndi Department of Human Resources and Management, kumene kuli PS Achilabade ndanzi zawo kumeneko. I think people like achina PS Achilabade ndanzi zawo anakana kuti alembe anthu ntchito munjira yolakwika imeneyi. Of course Mai Colin Zambia pofuna kuphiphiritsa ndi kuyambalitsa manena zona iya anthu amene afuna kulembedwa ndi anthu achipani, palibepo munthu wachipani amene analembedwapo ntchito imeneyo. Oseyo ndanzi zawo, azibale awo ndanzi zawo. As you are aware kunena kuti tikati tione ma PS ambiri amene alembedwa ndi Mai Colin Zambia ndanzi zawo oti amagwira nawo ntchito ku Swaziland, ena amagwira nawo ntchito ku UN, ena amagwira nawo ntchito ku Nigeria. Anangotenga nganzi zawo, ena ndazikazi anzi zawo, ena ndazimuna awo anzi zawo. Onsewo ndi amene analemba ntchito mmene mujamu. Nawo tifunsefunse lonena kuti anthu awawa analemba awawa. Yes, so there are over 700 people. Now chimene anachita anafuna kuti ayikakamize DHRMD kuti ioneke ngati yalemba ntchito zimene zizi ndi DHRMD. So anthu ngati achina Chilabada anakana zoti yayi izizi ifeyo ndesi tikupanga nawo. Izizi ndi zophwanya malamulo, sizikuyenera kukhala chonchi, sizolondola izizi mayi tazikana. Zitayambika zimenezozo anapanga njira yonena kuti apange terminate contract yawo. And timakumbukira nthawi imeneyo enafe tinachita kupita ndokanena kuti yayi simungamanchotse munthu kuti amatha kugwira ntchito just because mufuna kuti inuyo muikepo anu woti muzikapanga nawo zanu zachinyengo zimene makhala mukupanga. Ndikunena mobwereza pano kuti zachinyengo zimene amakhala kupanga chifukwa pali zinyengo zambiri zimene zakhala zikuchitika. Zinyengo zimene zikamachitika achabwera suti amakhala akudziwa. Or even makalata amene wawa amene tikukamba apapa onena kuti analembedwa anthu ntchito over 700 and ma newspaper ena anayika, as you can see kunena kuti I posted some, and as I said I have copies of these appointment letters. It has pleased the government. It has pleased the government to appoint you as a plumber, as a driver, as whosoever. Now zitachitika zimene zizi akumbudzi anazimva kuti uku ku OPC aopseza anthu ku DHRMD kuti asainire zinthu zimene sakuyenera kusainira, kuti azilemba anthu ntchito mwachinyengo, illegal appointments, so that abweretse a parallel civil service yosiyana ndi the actual civil service imene yakhala ili kumeneko. So when this happened,
anapezeka zonena kuti anayamba kuchotsa Madam Colin Zamba anayamba kuchotsa anthu ntchito. Anthu amene akuona zonena kuti awasokoneza kupanga zinthu zimenezozo anayamba kuwachotsa anthu ntchito. And I should also say this kuti pali there is a man that I know, I used to talk with him panopa suti ndimacheza naye kwambiri. Ena anomukumbukira munthu amene anampanga record Martha Chizuma amati Anderson Mwakielo. Anderson Mwakielo ameneyu anapezeka zonena kuti nthawi imene amagwira ntchito kwa accountant general ndipo amayankha milandu yake zokhudzana ndi zama allowances ndi zina zoterozo. Koma munthu ameneyo ananyamuka anadzandipeza ine ndili ndi grudge yanga. One of the things that I do, I have a passion of pimping cars, German cars, my Benz, my BMW, timagula zimene zijazi ndikumaumba ndikumapumpa and things like that. Now, chimene chinachitika ndichonena kuti munthu amene anabwera anandipeza ine pa grudge panga ndikucheza ndikugwira ntchito ndanyamata anga ndikuwaonerera choncho. Then this person decided to come and start talking with me. Mmene amayankhulana ndi ine amaona ngati sindikudziwa. Mgalimoto anabwera ndi mafoni ake awiri. Mafoni wanaloti atembenuka like kuti kuchaja kumene kuli makamera uko. Analoti ayang'ana mgalimotomu. Ine ndidabwera pa chitseko anatembenuza ndikuyang'ana kumwamba uko. So I knew kuti wabwera ndi mission yoti afuna kuti andipange record. So I gave him what I wanted him to get. So I recorded, we discussed. I knew, I said, iweyo kuona bwanji zimene akupanga madam wazokhudzana ndi zolemba anthu ntchito ndi kuchotsa anthu ntchito. Ndende namuza zoti zimene akupanga Colin Zamba ndi zolakwitsa. So I spoke. Akanapanga zakuti izakulemba anthu ntchito yotere ndi zolakwitsa because zimene mukupanga simukuwapatsa anthu ntchito zi permanently. Umbudzi manika abwera iye achotsa ntchito anthu osewa. And zizi zikatuluka anthu azanyoza achakwera azatukwana achakwera pamene achakwera izizi sakuzidziwa. Izizi akupanga yekha Colin Zamba sakuzidziwa achakwera izizi. Nde izizi ndi zolakwika. Then Anderson Mwakielo uja anatenga recording manager ananyamuka anapita nayo kwa Colin Zamba. Atapita kwa Colin Zamba anakaveletsa ndampanga record bendulo amakunenani. Colin Zamba amayendetsera boma mabodza. Anthu onse amene awapanga promote iwo awapanga promiti pogwirisira ntchito anthu amene amapita kumakanamiza mabodza. So there are people like Anderson Mwakielo atapita kukanamiza kunena kuti akanena mabodza aja anampanga promote panopa ndi director. Chifukwa cha mabodza omweyo ndipanga record ine mora anapeza kundipanga record ineyo wina anapeza napo ntchito panopa ndi director. And the director yo kumene aliliko immediately anathetsa milandu yake yoyankha yote amaba ma allowance. You remember there was the issue yote anthu amalandira ma allowances ambiri amalowa kwa account kwawo. Anathetsa nkhani manager anatembenuza kuti munthu amene yoyo akuti anali spy wa NIS ndesa amaba nawo koma mafuna kuti aonetse zonena kuti anthu amaba chonchi zimene ndi bodza lokhalokha amafuna kungonteteza chifukwa choti awaza mabodza. Kuyambira pamenepo mpakana pano amamvana kwambiri. Mota Anderson yonso kumeneko atentha ndithu atentha ku director of finance ndithu dabwera chifukwa anandipanga record ine pa garage. And to make it worse, I think we had gone to China nthawi ina yake. Nditapita ku China mai Zamba zimene ndinawauza kuti izi musapange, izi musamapange, izi mupange, izi mukapanga izizi zikunongerane. Chinachitika ndichonena kuti sanabwere paine poyera kudzandifotokozera zoti zimene umanena zija zinachitika. Ayi. Instead anamuza the one who is a PS technical ku Ministry of Agriculture temati Mendelina Mloza Banda amenenso amakhala ngati ndi mwana wawo anamtenga ku Swaziland amuna akali ku Swaziland uko akugwira ntchito kumeneko zinthu zawo zina zambiri amapangira limodzi. Anapezeka zonena kuti anandiuza kuti iwe zimene umauza Madam Kuzamba zija zonse zinachitika ndi zoonadi koma amangokanika kuti angakufotokozere kuti ndizoona. But umadziwa kuti chinachitika ndi chani because at that juncture I think anayamba kumapekati zinthu kuti anthu atazidana nane and stuff like that. So anapezeka of course including sinanga nthawi imene ndinati ndasiya ntchito in government. Ndikamapanga ma business akangova zoti company yoyo is associated with Bendulo musampatse business ameneyo kukachinga but I'm a survivor. God is good. We are surviving.
sikutiso tupempha hayi, we are surviving, moyo nkumarani, moyo ndikumapita. So I was told as well, which was confirming kunena kuti Anderson Mwakyelo anabwera kuti adzandipange rekodi kuti apange apeze ma promotion. Again, zitayambika izizi zolemba anthu ntchito mwa illegals. Madam Grace Malera ku Ombudsman anayamba ntchito yawo, yoyamba kufufuza, anayamba kuitana anthu, ino tabwerani kuno, mukuti munalembedwa bwanji ntchito, interview munapangira kuti, CV yanu yayenda bwanji, those kind of things. Zitachitika zimenezozo iwo anatuma anthu kuti apite ku khoti akapange ma injunction kuti Ombudsman isiye kugwira ntchito yawo, ndipo Ombudsman inasiya kugwira ntchito yawo, ndipo mene tikuyankhula pano anthu amenewa akugwirabe ntchito mu boma limeneli, and ndipo akulandira misonkho ndithu ya Malawi kulowa matumba maomu ngati masalari chifukwa cha Madam Colleen Zamba. Now, why am I bringing these things? Ndikubweretsa zinthu izizi chifukwa chokuti ndi anthu amenewa watsopano amene akhala akuwononga the public service. Remember, as I said, there is a public service ya normal imene has been there, imene follows my procedures. Then there is imene nalembedwa imene ima challenge, amatopeza kuti munthu uja ndi driver akuchallenge mwina director, akuchallenge PS chifukwa chonena kuti akupita ukapanga report directly kwa mai Colleen Zamba, and akangopanga report akuti apanga zakuti akuchotsedwa ntchito. I think one of them, even kuma body, ma appointments ama body, ma recommendation ama ina ampiri amene akhala kupangidwa recommend, akhala kupanga recommendance zawo, and ena amene amayika zonena kuti anthu amene ajawa akafuna kuti azikapanga ma business ndi zina zoterozo amapezeka zonena kuti akukagwitsa ntchito anthu amene. That's why you have seen zinthu ngati za ina Bridging Foundation mukazifufuza zimene zija zikuchoka kuma documents osakhala bwino, ena oti ambiri ndi afeki, kuli nkhani za mafuta za Saidi zimene ndili ndi maumboni kuti zimayenda bwanji, za ndalama zimayenda bwanji ndi zinthu zina zoterozo. So you will find out kunena kuti maya amenewa vowed and akhala akupanga push anthu ena aliwonse amene akupanga stop. Another good example is ku board ya Eskom. Ku board ya Eskom kumachitika zinthu zambirimbiri. I think anayika katimu kawo kuti anyamuka apite ku America kakumane ndi anthu amene anapanga amadilo awo kuti azikapanga supply zinthu ku Eskom. I think amafuna kuti azipita ku America, and you remember Onjezani Kenani ndipangaso post imene yoyo ekope ya imene anayika Onjezani Kenani anakamba atayikamba zimene yo ma journalist anayifotokozaso anapeza reason zija zinapangidwa cancel, then Eskom inayamba kubwera kuti tamba kupanga cancel ma contract amene timafuna tipeleke. So pali zinthu zambiri zimene zikuchitika, anthu ambiri amangoona kuti ndi president amene akupanga, koma zimene zikupangidwa akupanga ndi Mai Colleen Zamba. So as I finish the video, I will flow into a couple of my evidence, makalata. Ndinayika kalata ya appointment ya advisor wa pro bono. China chimene Amalawi adziwe ndichonena kuti mu office of the president and cabinet ndi office yoti ya chibwana, ndi office imene yenena kuti ilemekezedwe, ndi office yonena kuti yenena kuti igwiridwe ntchito ndi Amalawi. Koma mukapita kwa Mai Colleen Zamba mukapeza zonena kuti ku office kwawo, ku office of president imene akhala kuyendetsa Mai Colleen Zamba kuli Nigeria ali ndi advisor. So dziko lathu likuyendetsedwa motsogozedwa ndi Nigeria. Madili wose amene akumapanga zonena kuti mupita uku mukapeza kuchaphulika, mukapeza kuchaphulika, ukapeza kuchaphulika, mukapeza that those Nigerians are involved. So for example, nkhani ya body ya ku Eskom kuli Mai Kate Kamwangala, my sister, napezeka zoti gentlemen sitingamapite ifeyo kumakapanga zinthu za madilu ngati zili mene zili apapazi, because they were forced to sign ma contract ndi ma company kuti they are very dubious. Anamuchotsa ku body. Akangoona kuti munthu uyu atisokoneza anamuchotsa ku body. For example, even the other issues timakamba za ku immigration, passport itapangidwa hack, titapita ukapanga restore. When they saw kuti pali bendulo, ngati pali bendulo ifeyo sitipeza ko contract ina liyo sitipatsa munthu amene akufuna. They tried, she tried.
so whatsoever she could actually anayimbira akalumo amene achokepo pamenepo sitikumfuna kuti akhalepo. Zimenezi zatafunanso kukana ndikhoza kupanga proof, sindimayankhula chinthu chopeka, ndimapanga proof chifukwa chilichonse chimene ndimayankhula ineyo ndimakhala ndi evidence. If I can speak over something in your absence, I'll speak it in your presence. So, ladies and gentlemen, as I see that the time is going, ndanena kuti ndiphulitsa zingapa chifukwa anthu ndikamayankhula amaona ngati kuti it's just a personal, kuti tikudana zina zake. Ena amayankhula ngati kuti akuti panali ma business ena ake ndiye tinapezeka zonena kuti ifeyo tapondana. Ayi, ile singapange business ndi Michael Nzamba, sizingatheka. Chifukwa chilichonse chimene amagwirayo ndi cha shortcut. And is this anthu ambiri ena akhala akumanena kuti mwina akapita kawuza president ali ndi pakamwa pakutha amadzibakira kuti anthu amachita nawo nsanje kumandisoona. So ineyo what I'm going to be doing is ndiziponya ma evidence. China mwa icho ndichoti Michael Nzamba anamuyika mu mtsikana kuti matitiya kaja kamatukwana kaja kuti wina aliyense akayankhula za Maizamba amene ujazitukwana motati yawo pana wagulira galimoto. Chifukwa chokuti anatukwana Mai Keti Kamwangala, anatukwana Mai Stella Chuti, pali ma audio abilibili ogawa, anatenganso Mai ya mwana ameneyo kupita naye ku Nigeria, amanamiza anthu kuti agwira ntchito ku OPC koma sanalembedwe ntchito ku OPC, alibe kalata ina iliyonse yoti agwira ntchito ku OPC, koma ndi mwana amene agwira ntchito mothandizana ndi Michael Nzamba kuti azitukwana anthu. So, ladies and gentlemen, yalero I think ndisire pamenepa tithere pamenepa apa kunena kuti tilekezere pamenepa. Zikakhala nkhani za ma appointment izo, inu amene mafuna muzitsutsa mukhozo kukafufuza, mukhozo pito de HRMD mukadzipeza chifukwa boma silitaya mafailo ndipo silibisa mafoilo, mukadzipeza zinthu zimene zizi. Komanso mukapita mukafufuza kumene koko mukapeza zoti akuluga ndi amene anazithamangitsa zimenezi. Mukakafusazo mukapeza zoti anthu ngati achina chilabade aja they were not part and parcel of zimenezizi. Ndi mukafufuzaso kuti achilabadewo anafuna kuti awachotse ntchito ayikepo munthu kunabwera PS wina kumeneko amene amagwirizana ndiwo kuti azikapanga zawo zimene akufuna. So there is a lot that is happening, and ife zikuti nyasa chifukwa chokuti mmene tinkathawa makomo mwathu kumakagona kutchire kufuna kusintha dziko, timafuna kunena kuti zinthu zisinthe. Zikanakhala zoti timafuna zoti zinthu ziwonongeke kuposa amene zinalili nthawi ya DPP, enafe we could not have taken part. I value integrity quite a lot. My grandfather was a man of integrity, family akwathu is a family of integrity, and I've been raised as such. So as I said, ndikatundu wankhani za mafuta. A president anapita kapanga za G2G koma za mafuta zusokonekerabe ndi makalata antchito zimene akhala kuchita mayi wakufuna kupanga procure mafuta mnjira zakumbali ndinazo makalata awo ndili nawo osayinidwa bwinobwino zoyamba ku Ministry of Transport nkumapita ngokasokonekera kuti abwera achemwala anga Evariste Kamwangala ndanzi zawo kumene koko. Ndiye na hotelo we are able to bring it, and zinapezeka zoti zasokonekera. Tikanganaso nkhani za mafutazo tikapita kumene kuti atola nkhani mukhuzopita ukafufuza mukaona kuti zambiri is not following our procedures. Zama procedures zimakhala zili apo koma zina zawo zimene afunazo zomakhalaso zili mbali naye. In fact even mafuta a G2G, a president anakapanga za G2G koma anthu amene akuyendetsa izizi madobadoba akugwirizana ndi Michael Nzamba. Ndanena ndachallenja ngati iwo akuona zonena kuti ndikuwanamizira kapena ndikuwaonongera mbiri, apite ku court, tikakumane ku court
ndikatulutse katundu. Zikomo kwambiri.